Adap lo la sunflower garden di mo lo churi lap nang lang. Oh no! Feel bon ho. Sunflower garden. Hit, salah. Sunflower garden si nemai nong vang rong lo. A trademark is the sunflower garden. Thuh, salah sila. Yang rong ko. Sunflower garden, sunflower garden. Sunflower garden, sunflower garden. Allah, penap itu si kethe-ai ma. Deh. Oi, kajipo. Pulo ko nang la-an ajir lo le kam klem rat ke. Sunflower garden? Nalo ko. Non chini dela. Ba, sunflower garden lo pute kam klem nangpo ke ko judi te. Poisa avetik join dai mat ko, la hajira chudunlo. Hajira chudunlo? Oh, hajira dunpo, poisa longpo ko, penap sunflower garden chudunpo. Kodak lo ko? Longkom aji tiko. Vo Longkom aji? Ko, nephan nangpo ni ma? Poisa do ma? Poisa? Poisa ke ave ko. Poisa ave ko. To, nang klem pamelo, athema la tangte te, poisa long patang serak ni te dang. Oh no! Ke hadak. Ko korjang do mo ko. Jang ke aphu do dak ke. Ish ko. Kali ko, neta, nephan nangpon vet ha. Neta nangdun sara. Poisa dote nangdun no, poisa dote nangdun re. Ako nangbar pon tha neta mo. Nangbar pon. Neta dun sore tiko ke lo. Dorde neta. Dorde. Chokpo ko neta dampo. Sone. Jirpo ta jirpo cherap ko ne dampo. Pharo hini ave tangka le ma chethak chethak lang ma. Jo, ma phone ne jo. Simeon Durong. उठाइए ना। उठाइए ना। Oh, hello. Oh. Oh, arjulonglo. Oh. Koson ham ne? Sunflower garden. Chon. Oh. Sunflower garden lo. Oh, do, do, chinilo. Kena, kena, te. Hem asot me kemai la hede. Oke. Nah, dai pani bor ilang lang ko he. Ini ke konjol ke. Kita maramari ta tik khelang yo. Dei, non sini ta kam klem pen vang lang ma hedi. Kam klem ke vang san yo, meeting bom, mana pun nangkok mana bidut yo. Dei, na, kita nanti. Ajak kan, hemat sot men kita nangkok. Dei, hon. Oh, beri pun kita. Nale lo ho. Yo, aku. Dam ni. Unai ko. Dam tap kali de, lahu, lahu. Yo lage. Bithi pak ingko na bithi dak bithi dam mi than ni ji ta kehai kangreng ta kehai. Ba bithi de. Chon. Ame ame ke dam chon lot. Sama keng non mat chini lo tu. Pak. Kono buri. Ana kehang de. Hangkam ave ke dun. Ha? Dun baik bah. Dunpo, ate nanghang nai ke kai chetong te ke. To, ne isi dam nangpo. Nangdunlo pulote hadi. Aingti vannoi, asang vannoi, aingti vannoi, aminthu vannoi, ajat guti ta vannoi. Hi, sorry. Bang. Dun bei ne ke. Nang keng si sama chingkhan si ma, dun tha to. Itu. Nang ya pona piri durma de, sunflower garden nang. Dobon ko ne nang ke, dobon. Ba, do tha, pachini ke api ning chingrak vang ta. Nang ke, sema sa theri. Anta hidam chingrak vang ta ko jang api piji dun sese. Bo. Nang ke ala pen chingrak chiver de hala hidam mak vang ti. Hudak don yang gini, bias pakalo ni, thang bindas. Ate, silo nilong ya, ave pialo ke. Ave pun. Dobon ko. Ave bon ko nang pachu kidun ke. Nang pachu dam ke. Chingrak vang. Non laki mi nam elo gol ko. Nang pon pe ko, nang ipo pe boisang ko. Kilo ni nam elo bon ko bang. Nang pon pe bon ni. Action. Oi, chunga. Nang dam buka. Em lo. Basi kut kari ti kol ke him, him. Har chido, har chido ko, har chido ko. Him, bodi lagi ko. Arleng chilong ang him. Ko lake ne, hem chiponji ho. Hem chiponji. Baramir, hem pujui ban po. Ne pen choi vedet kente. Kan, kan di ni lak. Yar chido kor ko. Aha, ya, nang chipo. Oh, ni long. Nang chongthui ri. Chongthui thilo. Nang Ante ne ke avedet bon te. Nang ne. Oh. Nang ke rong pen chingvai alam do. Oh, rong mesti dan. Dari ko. Risomar ko, risomar ko. Apa kon tangki miki mi dulu. Dulu ante pen choi ke. Oh, hello, darling. Ha? Oh, thelang de ni, nang lam so phi pen nang call ko de. Ni hong che no. Oh, kardom. Neli men Thare Absalom Phangcho. Neli ke labangso Chiherimso pu a-channel aputhak mo pen netum nangpaklang a-video aputhak si neli nangthanpo. Non malom keva, non malom lake itum kachethang klong Karbi Anglong along ke Sunflower Garden. Lake konatlo kedo pute Volongkom Aji. Volongkom Aji pilo pulo tangte bangkeng sang aso alam pen ke itum aphan ke Bokolia pusi nangpu. Lasi hadak dam tame, jui dam tame, lapen lang dam tame, ili methang Karbi Anglong alongri lo apot. Lasi nanglitum aphan nangchiningriji abang ke lahenlo. Nanglitum damnon, lang damnon. Sitame hadak adim aklong along, ot langno akam, lapen kaprek kaprek ason abang nanglitum klem damde asonte pusi nanglitum aphan nangchiningrilo. Lapen adim ta sitame phangnonde asonte. Pisi aju pherlo soi bok mati ko. Mejo. Sunflower Garden ajoine neta break up lo yo. Cheng me pajui pon, pajui pon longle ma lasi. Please do subscribe bar bar.